Okay. We have entered Loki's mountains, Brother Itri. We must be cautious. There it is! The great golden boar! Loki's minions may defend it, but it belongs to Freyr. Come, we'll raise an army and fight to take the beast back! It is said that the gods of Asgard will grant blessings upon any who destroy Loki's temples in these mountains. Is that so? Well, let's try it. By leveling that temple over there. Skipan. Yao. Yao. Our civilization has already advanced to the Mythic Age. Many technologies are available to us. Tilbwyn! Tilbwyn! Yao! Tilbwyn. Yao. Já, grjótsveinn. I told you. We've been granted great hunt from Odin. Anyone can be right once. Skipan. Something. Tilbúinn, grjótsveinn. Ég vil. Já. Já.
Tilbúin. Satt. Ég vil fyrir. Já. Tilbúin. Satt. Fyrir það. Ég vil. Satt. Já. Skipa. Já, ég vil. Tilbú. Samþykkt. Has blessed us again with the great hunt god power. Ég vil skipa samþykkt. Já. Já, skipa samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Hver er þar? Já. Satt. Já, samþykkt. Tilbúin. Satt. Já, samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Satt. Hver er þar? Ég, já. Tilbú. We have undermined now. Granted by Heimdall. Samþykkt. Já. Já. Tilbú. Já. Raggi has blessed us with the power of flaming weapons. Ég vil. Satt. Já. Tilbú. Hver er þar? Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já.
Ja. Tilbúin. Skipan samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Já. Satt. Tilbúin. Ég vil. Ég ferir þar. Já. Ég vil. Sjá. Samþykkt. Hver er þar? Ég vil. Já. Hver er þar? Samþykkt. Tilbú. Ég vil. Já. Skipa. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Já. Hver er þar? Tilbúin. Já. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Já, til skipan. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Til hver er þar? Ég vil. Já. Ég vil. Já. We have undermined now. Granted by Heimdall. Satt. Já. Já. Satt. Ég vil. Já, ég vil. Til orðu slag. Hver er það? Já. Skip hann. Já. Já, ég vil. Skip hann. Satt. Ég vil. Samþykkt.
Tilbúin. Samþykkt? Já, satt. Já. Samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Satt. Já. Til orustu slag. Já. Til. Ég vil. Til orustu slag. Raki has blessed us with the power of flaming weapons. Já. Já, satt. Já. Tilbúin? Timbersveinn. Til já. Samþykkt. Atrás. Samþykkt. Til orustu slag. Já. Við samþykkt. Atrás. Ég fyrir. Já. Ég fæti fram skýr. Já. Tilbú. Samtíð. Til orustu slag. Tilbú. Til orustu slag. Skýr, já. Til. Já. Satt. Skip. Skip. Atrás. Já. We have been blessed with the forest fire goddess. Já, já. Hver það? Skýr til orustu slag. Til orustu slag. Hver það? Já. Já. Tilbú. Samþykkt. Atrás. Til orustu slag. Já. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Satt. Tilbúin. Hver það? Já, til orustu slag.
Atraus. Hver er það? Það. Tilbúin. Skipa. Já, ég kom. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Til orrustu slag. Ég vil. Samþykkt. Satt. Já, samþykkt. Ég vil. Já, Atraus. Já. Satt. Samþykkt. Skipa. Já. Satt. Skipa. Já. Já. Skipan, ég vil. Satt, já. Satt. Já, samþykkt. Já, já. Skipa. Til skipa. Samþykkt. Satt. Ég ferir það. Ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Satt. Skipan. Tilbúin. Skipan? Hver er þar? Hver er þar? Tilbúin? Já, hver er tilbúin? Þar? Hver er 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 þar? Ég vil. Já. Ég vil. Til orrustu slag. Satt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Til orrustu slag. Ég vil. Já. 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 Satt. Tilbúin. Samþykkt. Skipa. Ég vil.
Skipan? Já. Fyrst skipan, ég vil. Samþykkt. Til skipan. Já. Something. Yo. Something. Til skipa. Yo. Something. Já, ég vil. Satt. Tilbúin, já. Hver skip ég vil? Satt. Já. Já. And so Brock and Eitri recovered their magnificent beast and offered it to Freyr, who was quite pleased with the brother's invention. Loki the trickster was beaten. Years later, the dwarves would cross his path again. But that's a tale for another day.